ensemen bel chi vurdez puspè aint tigl emprem Minisguard da quest onn e bun onn nov. Oz, il 6 de gener, è il di dils Treis Sogns Rets ed ina tradiziun è da maglier la petta dils Treis Sogns Rets. Ainten in da quels tocs è aint in retg da plastic. Mintgin dastga piglier egn e quel chi po tier el è retg e dastga metter se la carunga. Quel è mia fegna oz. Ah. Numnadamaintg davantar regina. E n'è da vurdar, schi va cletg. Ma Quest'eda ei sto navot. Forsa l'oter onn. Ed er oz avant blers blers onns duess tenor la legenda ina steila avair mussò als treis sogns rets il li da naschientscha digl uffant Jesus. Las steilas èn zun fascinantas e son para betg angal mussar la veia, na ellas duessen er saver tradir il futur. Almanc tenor astrologs. Damai decramè per exaimpel schia rest sanga igl entir onn. Ma en sesez so che nin propa decror davant. Mo astrologs, pia quels che legian il futur ord las steilas, ein del meini ch'in sguard ellas steilas savess indicar ina ni l'autra caussa da nies futur. Mo co quei? Els miran tgei planets che fan tgei moviments ad en tgei retscha ch'els stattan. A quei dat lu ina constellaziun. Ad quella san els leger ina muntada pel futur. Ins sa examinar quei sco ch'il tschiel cullas steilas fuss ina suppa da bustabs ad astrologs emprovan da far senn ord ils bustabs. Malgrad che quei tuna fetg scientific, propi cumprovà che astrologia sa predir il futur han negins scientists saviu. E tuttegna, blers crean vi da quellas prognosas ch'ins so liger or da las steilas, er sch'ellas èn betg adegna fitg precisas. Las prognosas las pli enconuschentas ein horoscops. D'anflar ellas gasettas. Normalmein anflan 12 prognosas, pia 12 horoscops per mintga enzeina in. Enseinas ein constellaziuns da planets. Sche vus mirasses oz el gener las steilas, vesesses vus la constellaziun del Capricorn. A perquei ha mintgin che nasceus denter ils 22 de december ed ils 20 de gener l'enseina Capricorn. Tots che naschi sot quella constellaziun da steilas duein sedepurtar semegliontamein ad haver in futur semegliont. Ma quei schon il problem vid horoscops. Els ein buc fetg exacts, perquei ch'els duein valer buc mo pel futur dad ina persuna, mobein per in'entira massa persunas. Els ein pia fetg generals e gie no fetg pauc. Schizun astrologs sez gien che quels horoscops ein buc fetg exacts. Sch'ins lessi propi saver il futur persunal, stoppens far ina prognosa ord la constellaziun da steilas dad exact quei gi ch'ins ei naschius. Mo eba, exact ni buc, astrologia ei dispiteivla. Certs crein vid ella allas prognosas ord las steilas ein impurtonta part lur veta. Ad auters crein vi da quei grad aschi pauc sco ch'ins mirass enstagl las steilas ella suppa da bustabs. Oh, pst, i sa, ante sez da stessa angal meglier in toc. Ma quei ho franc securgia ni. Ed io vi veramaing era da davantar regina. Ma, ja nu, quel quinta o ser betg. E quest emda ho Keiko percuro per lingias grassas. Der Sturm Burglind. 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 Sturm Burglind. Burglind. Oh! Burglind. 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 Mesemda è igl orcan Burglind ia tras l'entira Svizra ed occasionò gronds donns e caos dapertut. Burglind è però betg igl emprem ferm vent coter nox. Mincha di enfin in 20 onns datti da quels stampros. Il davos è sto avant bun 20 onns igl orcan Lothar. Lez veva dentant betg angal dergia en per plantas, mabain entirs gods. 29 persunas èn da lez temp schizunt mortas pervia da Lothar. Igl orcan era anc bler pli ferm che quel da quest'emda. Burglind ho fatg tema, ma nign ho pers la veta quest'eda. Stempros datti dapertot ed adegna puspè. Ed als Stats Unids dall'America per exaimpel saintins savens da hurricanes ni tornados. Quel è però betg il medem scu in orcan. Aschi gleiti sco ch'in stemprau a vents ch'ein pli sperts che 107,7 kilometers all'ura vala el sco orcan. Aschia era quei ter Burglind quest'jamna cun mesiraziuns maximalas da bunamein 200 kilometers per ura. Egl tona d'unviern è quei normal che sai inaga in stemprau pli ferm cheu en Europa. Els neschen cu che vents freids dil pol da nord vegnan ensemen cun aria caulda digl equator. Huricans drovan, buc sco orcans, la mar per nescher. Dad els datti oravontut dall'America del Nord. Il davos onn ei dau sis grevs da quels, per exempel il Hurricane Harvey. Aschi gleiti sco ch'els toccan silla tiara perdan els lur forza, mo dumognan tuttina da caschunar gronds donns. Bia pli gronds che ch'in orcan savess caschunar. Ell'Asia del Nord datti era huricans, els han denton num leu taifuns, aschia quei capeta silla vart sid del mund numnans quei ciclons. A lu datti aunc tornados, e quels oravontut enconuschents ord l'America, mo i sa è dar quels all'Europa. Quels neschen sch'in stemprau sefuorma sur aria caulda. Cuntrari als huricans drovan els denton negina mar per nescher. Ma tar nox eran ils vents betg uschè ferms. Co Coira è nies misiros vents da passa 100 kilometers all'ura. Ma scu ins sa sainta en mez in tal vent? Quia aint il chanal aerodinamic da la ETH Turitg tira circa ün vent da var 25 kilometers per ura. Qua non es amo uschè privlus, listess es important cha sun sgürada, perquai cha hoz, hoz testaina vents amo pü ferms. Noi hain fin circa 110 kilometers per ura e no lain sentir quant ferm es qua insomma. E perquai tornain nus al prüm pro la sgürezza. Also, wir brauchen ja noch ein paar Sachen, damit ich auch wirklich sicher bin in dem Kanal. Was ist das? Das ist zum einen ein Klettergesteltli. Mit dem befestigen wir dich dann befestigen im Windkanal, dass dich nicht wegwinden Und die Skibrille. Im Windkanal hat es kleine Partikel drin und wenn das natürlich mit hoher Geschwindigkeit auf deine Augen prallt, dann macht das weh. Das ist einfach zum Schutz. Also das heißt, die Gefahr besteht, dass ich heute vielleicht wegwinde? Das ist gut möglich, ja. Il chanal aerodinamic vegn normalmaing dovrà per metter aint ogets sco aviuns o autos. I vegn fat tests quant ch'ün oget tegn oura, ma eir sch'el es fabrichà uschè ch'el es svelt, dimena cun üna surfatscha ingio cha'l vent po passar bain. Quai es aerodinamic. Per chi's vezza pü bain quant ferm cha'l vent tira van a differents ogets our dal minchadi. Cun quest stoss alura provar da gnir our d'infat cun differentas fermezzas da vent. Co vezzaivat, la bindera per quella sun 35 kilometers per ura avonda e nu va amo usché bler. I tira ferm, ma poss amo pacific star in pe quia. Il parisur, quel n'eir nu tegn ora bler dapü. L'Air Gasetta es pro ün vent da 45 kilometers per ura fich stantus. Il palperi da la gasetta es uschè fin e nun ha perquai bod ingüna paisa, uschè cha'l vent sofla veramaing güsta davent ils fögls. Pels ogets sun tscherts vents fingià massa ferms, ma el es uossa ir al maximum da quai ch'el tegn ora. Davent da circa 100 kilometers per ura cumainza ad avair ün pa fadia cun trar il flà. Ün pa dapü va però schon amo. Also questo è enorm che fermezzas. Non era nossa fin 130 kilometers per ura, quella non es amo il maximum, quella maschina sa far fin 200, ma sun era io in schnuoglia perche cha pü paca surfatscha cha dun, dapü pü pac vent po gnir pro mai. Quai voul dir sche sun uschea esa pü pü simpel per mai da e sun pü pü compact insembel. Quia n'hai veramaing da cumbatter be cul flà. Dadora füssa però fingià privlus cun pü debels vents. Als Faustregel kann man sagen, bei 50 km pro Stunde wird es gefährlich, weil dann werden die Gegenstände mitgerissen vom Wind, also Ziegel, kleinere Äste. Jetzt im Frühling ist vor allem gefährlich, wenn Schnee drauf ist auf den Ästen, weil dann haben sie eine größere Angriffsfläche. Das Schnaufen gibt es eigentlich, das grösste Problem ist, wenn die Kraft auf den Brustkorb drückt. Dann drückt es die Lunge zusammen Das heisst, Gegenwind stehen hilft schon mal. Also wenn der von hinten bläst, ist es einfacher zum Schnaufen und grundsätzlich ist auch durch die Nase schnaufen ist besser als mit offenem Mund. Far tests aint in uschè ün chanal aerodinamic es qua natüralmaing mega cool. Però dadora es qua schon ün'otra situaziun ingio chi s'ha amo blera roba intuorn sai ed ingio chi nu's es sgürà. E cun quai uossa inavant aint il studio pro Elin, ingio chi'd es craja ün pain pü quiet. Ea, co è'l fitg pacific, sco adegna il studio. Enfin ussa vaia betg che toi retg. Er schi va ussa schon meglier prest tot ils tocs. Ma ussa finalmaing Regina, cha'l plein la stol giò esser aint. Puspe betg! Ah, allora hai betg stuì esser. Ah na, mianc un cugliunar sun oz, Regina. Oh, perche il pasterner gia gist d'emblidar precis tar quella petta da metter aint il retg. Bella saira, sper chi vegias da plec letg cui retg sia ed enfin l'otr'emda. Ciao zusammen!